Inglongpho Karbi Students Association, KSA Regional Committee pen All Karbi Anglong Border Area do-an aputhak kacheraidunkom nangpo pu kehang kataram pon. Long live! Student unity, long live! Long live! Non malom adui ahoi Karbi Anglong pen Meghalaya aputhak suluk sodak atomon kejap ahireng tangrak pen ajok Nijang Karbi Anglong Meghalaya border Umlapher Khanduli Mukroh lahai adim alom an Khasi akhei atum Karbi Anglong district arlo nanglo choksi Karbi ahem arit kipri hem me kekai lapen Karbi akhei atum aphan areng ahu kepaso lapusonsi patehurnut anpinlo. Seta pini arni monsam kepadoponji aphan KAAC pen asai dengpon serak nangpo pusi pini KSA Regional Committee pen Liton Sing Timung pen japon linsi erset prungset kehang kataram pon. Karbi Anglong adui ahoi along monsam long serak nangpo pusi kehang pon pasodaklo. Athe border area along kedo a-Karbi atum a-ok sojur asonsi dokoklo. Pisi klempo ma, pisi dampo ma pusi aning arlo chingvui noklo. Athe non apor kheti bheti keklem apor lasi un an pen border along monsam ahongjai along kevan serak pen ingsamjin pen choklem chodam long nangpo pusi rat atum aning kehanglo. Lapen Karbi Anglong alongle ke un an pen cherai komdun nangpo athe ladak Assam government pen Meghalaya government angbong give and take athepi enpon pen mane government agent atum ali cho-ensi Karbi Anglong arlo nanglut choksi khei hijan pacharvo asai ason nangmandet ason. Lason apor kesung ahut law and order administration atum un an pen Peace Committee kevan thekji aphan nangbor-idun nangpo pusi KSA ahin penta lamthe ningjepon. Athe lake ilitum alongrilo lasi ilitum kacheraikomji aphan chesongdun nangpo pusi KSA Regional Committee pen chingrumsi pherangke atum angno lamthe chepaklangpon. To tangte Liton Sing Timung pen pherangke atum angno kaningje aputhak arjusinang. Thanks all the media persons who came here today. আমি যোনটো আজি আমাৰ যোনটো ডেমনষ্ট্ৰেশ্যন, যোনটো আমাৰ piece ডেমনষ্ট্ৰেশ্যন, যোনটো আমাৰ ডিমাণ্ড, খালি বেলেগ কথা নাই, যোনটো আছাম গভৰ্ণমেণ্ট আৰু যোনটো মেঘালয় গভৰ্ণমেণ্ট যোনটো give and tech policy, সেইটো বিষয়ত। বিকজ আমি nearly for 1 week or 10 days border এৰিয়াত এনেকুৱা প্ৰব্লেম হৈ আছে যে বৰ্ডাৰ এৰিয়াৰ পৰা কিছুমান মিছক্ৰেণ্ট মেঘালয়ৰ পৰা যোনটো government, may be government agent হ'ব পাৰে, আছাম ভিতৰত আহি সিহঁতে পাব্লিক কাৰণে, কাৰ্বি আংলং মানে আছামৰ মানুহ কাৰণে টৰ্চাৰ কৰি আছে আৰু যোনটো প্ৰপাৰ্টি সিহঁতে নষ্ট কৰি আছে। I think it's a failures of law and order also. Law and order তাতে আছে, বাট ষ্টিল সিহঁতৰ ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ যিমান তাতে আৰ্মি ডিপ্লয় কৰিব, যিমান পুলিচ ডিপ্লয় কৰিব লাগে, ইমান সিহঁতে কৰিব নোৱাৰিলে। সেইটো কাৰণতে আমাৰ যোনটো বৰ্ডাৰ এৰিয়াত যোনটো কাৰ্বি আংলং, যোনটো কাৰ্বি আংলং এৰিয়াত থকা আছামৰ মানুহ, কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহ, they feel unsecured and they feel unprotected. সেইটো কাৰণে মই এইটো থ্ৰুতে, এইটো মিডিয়া থ্ৰুতে মই অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ আমাৰ গভৰ্ণমেণ্ট অফ আছাম আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক যে মানে যোনটো বৰ্ডাৰ ইছ্যু, যোনটো ডিছপুটেড ইছ্যুজ, যোনটো আমাৰ আছাম আৰু মেঘালয় 885 কিলোমিটাৰ যোনটো বাউণ্ডেৰী শ্বেয়াৰ কৰে আমি, যোনটো inter state areas, সেইটো লগতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং, আমাৰ ব্লক 1, ব্লক 2 আৰু খান্দুলি, সেইটো আমাৰ যোনটো এৰিয়া আমাৰ কাৰ্বি আংলঙতে পৰে, সেইটো এৰিয়াত বহুত এতিয়া দিগদাৰ হৈছে আৰু তাতে থকা মানুহকেইটা বহুত ইনচিকিউৰ কৰি আছে। কেতিয়া সিহঁতে মৰিব, সিহঁতৰ প্ৰপাৰ্টি কেতিয়া বাৰ্ণ হ'ব, একো ক'ব নোৱাৰে। সেইটো কাৰণে আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ গভৰ্ণমেণ্ট অফ মেঘালয়ৰ কাৰণে, যে সিহঁতৰ মিছক্ৰেণ্ট যোনটো আমাৰ আছামৰ ভিতৰত আহি কিনি সিহঁতে কাৰ্বিৰ প্ৰপাৰ্টি, আছামৰ প্ৰপাৰ্টি সিহঁতে বৰবাদ কৰি আছে। আৰু তাৰপিছত ইয়াৰ মানুহ কাৰণে সিহঁতে ধমকি দি আছে, এটেম্প টু কিল কৰি আছে। সেইটো আমি এইটো মিডিয়াতে we feel unsecured living in Assam. সেইটো কাৰণে মই অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ সেইটো মিডিয়া থ্ৰুতে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু গভৰ্ণমেণ্ট অফ আছামৰ কাৰণে বৰ্ডাৰ ইছ্যু, যোনটো ডিছপুটেড এৰিয়াৰ ইছ্যু, যোনটো Diphu along protest demonstration aputhak song throk KNCA, AIPWA, KSA, AISA, RYA, SYJ atum pen kachesong asai kedengpon. Bangso kademand pon ke Karbi Anglong Autonomous Council along inut MAC Sarban Telenga BJP along MAC inut arloso aphan kepatujoi pen cholangremdet, laso pen ajoksi pini song throk atum pen inut KAAC along MAC Sarban Telenga aphan BJP along pen arpu kepasun chot ke chokche. MAC arpu pen ta pasun nangji pusi kachesong asai kedeng lapen longle adui ahoi aputhak setame kachesong pon padopon. Non kecharibom BJP asorkar Karbi Anglong Autonomous Council pen pusitame prapjin pen pangsamra ilitum Karbi atum ahem arit pachedolong pamenangpo pusi ningjepon. To tangte pherangke athengno kaningje alam arjusinang. Tu vangpo dak Karbi Anglong nangketengkheng, hem me nangkekai, Lapen ladak inut abangphu aphan abangke aphu chepvaklo. Sonsi serious injured abangke banghini dokoklo. Laso aphrang abangke Bidya Sing Lekthe abangke apran dam nangjuilo. Lasonsi dak Tadolangso, Muthade, pi pen penang an la border ahavar kedo arat atum abangke non sungpik khangjanglo. Alanglitum an e-om kechoji aphan sitame non abangke a-ok klem hur saide. Amek kejangji aphan abangke alanglitum matha un-epinlo. Lasi tongsekot pen dak Karbi Anglong Autonomous Council a CEM, alangtum Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Conrad Sangma, alanglitum pen chingvai serak pen Union Home Minister pen laso alam abangke dak pangsamjin nangji. Ladak jongsi athak pen Union Home Minister pen jongsi Conrad Sangma aphan nangrat aso aphan ahoi kaprek along dam pen lason pasiksak ri pu jongsi pinkhat pu asonte lason abangke avedet tahai. Lasi nelitum choningri ke lahenlo, prapjin pen hala ahoi alam abang pangsamjin nangpo. Lapen haladak arat atum aphan sitame alanglitum a-life, a-property aphan abangke dak sorkar pen abangke raikom pivek nangji pusi pini demonstration pen abangke nelitum abangke kehangpo. Lasi ladak ison alam neli ningje ingtung. Penang an BJP atum isi a-slogan do, "Beti Bachao, Beti Padhao" pu. Lake mesen alam lo. Sitame non ketheklong abangke Beti Bachao pu kaningje atum abangsi pini so-arlo atum aphan abangke kelangrem, kachenek, kaholo lason dokok abangke manghumeme lo he. Lasi Beti Bachao pu alam kaningje ke alanglitum so-arlo along kepatebok damji aphan chot ma pu. Laso angthek abang pini klangdaklo. Dak ilitum Karbi Anglong pen chenglok ha national a-player atum aphan kesung kachetong nang alamthe alongsi pini klangdaklo. Alanglitum abangke India adet aphan isi aman kekhang atum lo. Olympic along ta medal kevan atum lo. Commonwealth Game along pen sitame medal kevan atum lo. Sitame non alanglitum aphan abangke raikomji kalisi, alanglitum non abangke BJP a-leader atum abangsi kacholangrem abangke nelitum abangke pinrem pamelo. Lapen lason abangphu kechokche kaheno abangphu aphan abangke rat arpu kedo along abangke alanglitum a-moral right avelo. Lasi prapjin pen authority atum ahin pen abangke arpu do-an pen ingthan pon nangji.